بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Марша догӀийла, бусалба вежарий, йижарий, нохчийн мотт буьйцуш берш, кхетош берш. Тахана нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. ДӀадуьйлалушшехь тахана хаза кхаанца дӀайолор ю вай эфир. Вай фондо бина хаам бу Гириханан Аминанна тхьовкӀело елла аьлла, Румынехь. Гириханан Амина вай бусалба йиша ю, Украинера сехьа йолуш дӀалеццийра иза Румынехь, цу хенахь дуьйна чохь йолуш цкъа набахтехь чохь яьллира цара иза, Интерполехь йолу дела. ГӀаскхиша чу еллера иза Интерполе. Юха цул тӀаьхьа оцу набахтехь кхин шайн латто низамца йиш ма ца хиллехь, цу чуьра ара а яьккхина, депортационный набахти хуьлу-кх дуьйна. Оцу чу чӀогӀа вон хьал долуш меттиг яра иза, но цига чу яьлла, цу чохь латтош яра цара иза. ТӀаккха тахана и хаам кхаьчна вайга, цунна тхьовкӀело елла аьлла. Дуккха а наха оцу хӀуманна са а гатдира, дуккха наха дуьйна шайга далуш долу бахьанаш динера оцу хӀуманна. АллахӀа диканца бекхам бойла, вай фондо хаза нехан санна къахьегнера оцу тӀехь дуьйна. АллахӀа царна диканца бекхам бойла, тӀаккха юха митингаш мел йина хилла болу дуьйна, вежарий, йижарий, доӀанаш мел динарг дуьйна, шайн вистхила йиш йолчу меттехь иза хьагӀ мел динарг, АллахӀа диканца бекхам бойла массарна. ЧӀогӀа хаза кхаъ бу иза, иза вай толам бу, и бусалба йиша дуьйна, да, цара гӀаскхишна дӀа ца елла дуьйна, я кхидӀа дуьйна набахти чохь ца латтош иза чуьра, и тхьовкӀело йолуш дуьйна, иштта араялар, нисдалар дуьйна, иза боккха толам бу, боккха АллахӀ къинхетам бу иза дуьйна. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цхьа жимма вай партех дерг дуьйцур ду вай дуьйна, дӀадуьйлалуш политикана тӀедовлий. Вайга шорта хьабогӀуш, хьайогӀуш дуьйна заявкаш ю сайтехь. ТӀаккха уггар хьалха массарна хаа дезаш дерг хӀун ду, хӀокху официалехь йоцуш йолу ссылкаш ю, уьш вай яц шуна. Масала, хӀокхахь вай канал тӀехь дуьйна йолу Telegram ссылка, иза вай Telegram ю шуна. ТӀаккха хӀара канал, хӀара вай къамел деш долу Нохчийчоьнан аз аьлла долу канал, хӀара официалехь вай партин канал ду. Оцу Telegram чохь, YouTube чохь вай цӀарах дина шорта кхин каналаш ду, уьш вай дац шуна, уьш хьенан ду ца хаьа, уьш вай мостагӀчийн хила там болуш ду шуна. Цундела царах чӀогӀа ларвала веза дуьйна царна. Цаьрга хӀума ца яхьийтар, цу тӀе ца вазвалар дуьйна, иза цхьа бахьанашах бахьана ду. ТӀаккха йоьйчул парти юкъа баккха лууш болу нах буй дуьйна, царна оцу вай сайт тӀехь йина форма ю. Оцу форман хаттаршна жоьпаш а делла, иза хьаяийтичхьана, иза вайга хьакхочуш ю шуна, вайга иттаннашка хьакхаьчна и заявкаш дуьйна. Уьш вай царна тӀехь болх бийр болуш ду шуна дуьйна, оцу юкъера нах харжа а хоржуш, цаьрца зӀене а дуьйлуш, оцу тӀехь вай болх бийр бу, иншааллахӀ. ТӀаккха юха дагадоуьйтуш боху шуна, цигахь йолу и партийный, и взнос аьлла долу и хӀума дуй, иза аша заявка ечу хенахь цхьа аша яйеш, цхьа взнос яц шуна дуьйна. Иза цхьа ахча дала дезаш долу форма яц шуна иза дуьйна. И взносаш иза парти юкъе болу, парти юкъахь болу нах буй, царний бен яц шуна уьш дуьйна. Заявка йоуьйтуш волу стага иза шен заявка цо яийтина дуьйна, цо иза хӀинца парти юкъахь вац. Цундела цхьа а перечисленеш, цхьа а хӀума ма елаш. ТӀаккха оцу парти юкъахь, парти юкъе хьаоьцуш болу нахах лаьцна ала лаьара суна, хӀинца вайна оьшуш, чӀогӀа вайна оьшуш нах муьлханаш бу, ингалс мотт, хьалхара дуьйна, ингалс мотт, хӀинца ингалс мотт хаьа суна аьлча, цхьа бийца хаьа бохург, иза ма дукха нахана хаьа дуьйна, шена чай да алий, масала, и туькан чохь цхьа эций. Амма хӀинца и ингалс мотт дика хаар дуй, владение, оцу яздар, дӀабийцар, иштта и дика хууш болу нах вайна безара, оцу ингалс маттахь йолу сайт, цу тӀе яйеш йолу дуьйна статьяш, тӀаккха юха вай йолу видео царна дуьйна перевод еш, оцу ингалс матте йохуш, и болх бан иштта нах вайна беза. Нагахь санна ишттанаш балахь, вайца йолу, вай партица йолу дог-ойла, оцу дог-ойлан тӀаьхьа болуш, тӀаккха и корматаллаш йолуш нах балахьа, аша оцу сайт юкъа ло дуьйна шайн заявкаш хьаяийтича, Вайна, иншааллахӀ, чӀогӀа накъосталла хир дара дона аша бийр болу балхах. ТӀаккха и ца хууш берш кхин чӀагӀор дона, корматалла йолуш шорта нах бу. Шу уьш дац бохург дац шуна, вай массаьрца дона къаьстина болх бийр бу шуна вай, иншааллахӀ. Цкъа чунна цхьа жима организационный долу хӀума дуй, оцу сайта тӀехь долу, нисдан дезаш долу хӀума, тӀаккха оцу партии организационный структура ерг дона, и партийный карта, и ша долу хӀума хӀинца меттадалош, оцу тӀехь болх беш ду шуна тхо. И хӀума чекх ма даьллехьа, вай, иншааллахӀ, и заявкаш, и ша долу хӀума дона чекхдоккхур ду шуна вай. Так, тӀаккха вукху вай эфиршкахь ма-хиллара, хӀокху чудаийтуш долу хаттар, оцу ссылка санна, кӀелхьара йолу ссылка санна дойтур ду вай, хӀокху къаьстина чат чохь дистхила хьовсур ду вай, дона, йиша оьшуш. ТӀаккха партех лаьцна дона шайн долу хаттарш хӀокху чохь аша дичхьана вай оцу хӀуманна жоп лур ду, иншааллахӀ. Амма хӀинца суна хьахадан лиънарг хӀун ду, тахана Чечен Пресс олуш сайт ю, Закаева лелош сайт ю, иза оцу тӀехь цхьа шайн прокуратура ю аьлла, шайн прокуратура бина цхьа таллам бу дона аьлла, цхьа хӀума дина цара оцу чохь. Оцунах лаьцна къамел дийр ду вай. Шуна ма хаъара, вай пачхьалкхан парламенто масийтта де хьалха Украинехь тӀом беш йолу вай шина батальонан хьалха ваьлла волу ши баьчча, ЧӀебарлой Муслим, Осмаев Адам. Оцу шинна къоман сий аьлла и медалш елла, тӀаккха шинна а инарла званиш елла. И шаьш ма еллехь, цара шайн официалехь йолу Telegram агӀон тӀехь дона иза, и постановлениш чу йиллина. ТӀаккха тахана Чечен Пресс тӀехь и статья яьлла. Цара хӀун боху дона, шайн прокуроро, шайн прокуратуро таллам бина боху дона оцу йина йолу оцу постановлениша. ТӀаккха оцу и постановлениша уьш низамца йогӀуш ца хилар гучудаьлла боху шаьш шайна таллам бича дона. Шайн дона оцу постановлениш царний, ну, цхьа организационный хӀуманаш ду цара дуьйцуш, но заседание иштта хила еза, там, хоццул тӀе хила веза, и хӀинца дуьйцур дац, вай мегар ду дона, и хӀуманаш цара дуьйцу дукха хан яра. Амма терго ян езаш хӀума хӀун ду? Цара боху дона, и нохчийн пачхьалкхан эскар юкъахь воцуш волу стагана яла йиш йолуш яц боху цара. И инарла аьлла долу и дарж дуй дона, яла йиш йолуш дац боху, эскар юкъахь воцуш волу стаг. Иза хӀинца хӀун бохург ду дона, и ЧӀебарлой Муслим, оцу Шайх Мансур цӀарах йолу батальон юкъахь берш, тӀаккха Осмаев Адам, Дудаев Джовхар цӀарах йолу батальон юкъахь берш, уьш вай пачхьалкхан эскар дац иза бохург ду иза дона. Царна и яла ца йогӀу иза боху. Иза муха нислуш ду дона, хӀинца НВФ хилча муха хир дара дона, я цхьана кхечу пачхьалкхан, масала, кхечу пачхьалкхехь церан эскаршкахь болх беш нах хилча муха хир дара, хӀинца иштта нислуш ду иза дона. ТӀаккха вайн ма хаъара шаьш, Закаев Ахьмадас, цара дона шайн цхьа батальон кхоьллина цигахь дона, тӀаккха иза ю боху, нохчийн пачхьалкхан эскар ду боху, иза дона цигахь яла мегаш ю, полковникаш дона, майорш, инарлаш цигахь луш ю, иза мегаш ду дона, иза нохчийн эскар ду. ХӀара, хӀорш хӀинца хӀокху шарахь дӀабахана, хӀинца кхоьллина батальон чу уьш цигахь, цу юкъахь цхьаберш дона, цхьаъ-шиъ ву хьалха дуьйна цигахь хилларш. Амма шаьш и батальонаш хӀинца хӀокху шарахь кхоьллина ю. 2014-чу шарахь дуьххьара оцу Украине гӀазкхий чугӀертинчу хенахь дуьйна цигахь къахьоьгуш болу и кӀентий, и ши батальон, уьш нохчийн эскар дац боху, царна яла йогӀуш яц боху иза. ТӀаккха кхин цхьа хӀума яздина цара кхузахь. И цара оцу парламенто шен Telegram агӀон тӀе чу йиллина йолу ши постановление. Оцу тӀехь куьг таӀдина куьг дац боху Жалаудинов, председатель, куьйгалхочун. ТӀаккха хӀоттийна мухӀар дац боху оцу тӀехь. Иза гуттар галдаьлларг ду дона, хӀунда аьлча цара таллам муха бина ца хаьа суна, прокуратура иштта беш хила безаш ма бац, и таллам шаьш беш хилча хаза гӀарчӀ аьлла, хьовса а хьовсана, массо а хӀумане. бан безаш ма бу и таллам. Кхуза гой шуна, 27-гӀа октябрехь, 27-гӀа октябрехь чуйиллина ю хӀара шиъ постановление. Оцу шина постановление тӀехь яц бакъволу, иза хӀунда аьлча проекташ электронном виде ду, шиъ ю уьш, гой шуна. Амма цул тӀаьхьа 27-гӀа чу яьккхина, 28-гӀа чохь чудиллина иза кехаташ ду, амма тӀаьхьа таӀдина дона куьг долуш, Жалалди куьг долуш тӀаьхьа таӀдина дона, тӀейиллина мухӀар йолуш дона. Иштта чуйиллина ю, иштта дона цара и таллам муха бина ца хаьа суна, иштта кӀелара дона, и дӀа а къевлина лакхарниг хьаэца. Иза гуттар галдаьлларг ду иза дона. Нагахь санна и таллам бан хууш хӀума дацахь цу прокуратурехь цхьа курсы повышения квалификации олу цунах, цхьа жимал шайн говзал Ӏамош ду, говза воккху шайн болх, оцу курсашка бахана цхьа хӀума дан дезар дона, информацица болх муха бан беза дона, хьовса дуй, тахана Telegram-каналаш дона, хӀара хаамийн гӀирсаш дона, оцу тӀехь ма буй ша болу болх тӀаккха, цхьа жима Ӏамо беза иза шена, цхьамма хьаяийтинчуьнга хьовса а хьовсана иштта, динчунах тера ду иза, динчо дуй, и хьаяийтинчо цхьа хӀума хийцахь дона, тӀаккха аша гуттар галдаьлларг дийр ма дуй дона, цундела и хӀума шайна Ӏамаде, тахана дуккха а аьттонаш бу шуна и хӀума Ӏамадан дона. ТӀаккха и тахана оцу Украинехь къахьоьгуш болу оцу шина батальонехь и кӀентий, уьш нагахь санна нохчийн эскар и дацахь, нохчийн эскархой уьш бацахь, и ши батальон нохчийн эскар юкъера уьш яцахь, ткъа уьш мичара хуьлуш ю уьш дона, тӀаккха кху хьенан эскар ду и. Масала, Шайх Мансур цӀарах йолу батальон иза Украин эскар юкъа йоьдуш яц иза, уьш добровольческий батальон ю иза. Я Дудаев Джовхар цӀарах йолу дона батальон иза а яц цхьана эскар, Украинан эскар юкъа йоьдуш яц иза. ТӀаккха и ма ду, и эскар юкъа йоьдуш ца хилар ма гойту иза дона, и церан эскар дац, и вай эскар и хилар дона, нохчийн эскар и хилар. ХӀинца иштта цу логикаца вай хьовсича, кхара хьакхоьллина йолу дона, иза ма ю тӀаккха нохчийн эскар, и ма ца хуьлу. ХӀунда аьлча иза официально Украинан оцу гур юкъе яхийтина ю дона, иностранный легион ю аьлла. ТӀаккха иза ма ца хуьлу дона нохчийн эскар. Мел гӀо дона, Шайх Мансур цӀарах ерг, Дудаев Джовхар цӀарах ерг хуьлу нохчийн эскар, хӀунда аьлча и цу юкъе йоьдуш йоцу дера. Церан дона шайн маршо ю, шайн независимость дона, цара иза ларъеш йолу дера. ТӀаккха дона байракх, вай байракх ю цара лелош дона, вай маршо яккха арадевлла ду шаьш бохуш, дӀакхайкхош а ду цара, тӀаккха хӀунда, муха ца хуьлу уьш дона, вай эскар муха ца хуьлу иза. ТӀаккха тахана уьш, и ши батальон, масала, вай тахана вай эскар дац алахь, тӀаккха Мунаев Ӏийса ма вуй оцу коьртехь лаьттинарг дона, АллахӀ декъал войла иза. Цо хьакхуллуш ерг, иза ца хилла тӀаккха нохчийн эскар юкъахь хилла инарло вац-кх иза тӀаккха дона. Цо хьакхоьллина ма юй и, масала, Дудаев Джовхар цӀарах йолу батальон. ТӀаккха и муха нисло дона. Мунаев тӀаккха хьенан эскархо хилла дона. Иза чӀогӀа цхьа галдаьлларг ду-кх иза дуй. Цигахь новкъа дерг хӀун ду хьахийтарехь дона. Иза оцу парламенто и терго а йина, оцу хӀуманна парламенто и дина хилар дуй, иза ла а ца делла, шаьш хӀунда ца дина, тӀаккха шайна юкъахь цхьаъ хила там бу цигахь, цунна дона хуьттаренна лелош хӀуманаш долчунах тера ду иза. Амма цхьана хӀуманна терго ян езар ю. Цул хьалха цара дӀасайоькъуш, шаьш дӀасайоькъуш ю бохуш, елла хилла йолу и званеш дона, и медалш, царна къомо йина реакциг хьовса, оцу шина къонахчун, Чайбурлай Муслиманний, Осмаев Адамний уьш елча наха йина реакци хьовса дона. Оцу реакцешка хьаьжча хуур ду, хьанна елла и йохуш, а хьанна елла и ца йохуш дона. Цигахь-м елларг, иза хьан-хьан елла йиш йолуш ма яц, и пачхьалкхо бен луш яц иза, пачхьалкхан Ӏедало бен луш яц иза, легитимна долу Ӏедало елла йиш луш ерг дона. Тахана ас ара а ваьлла дона, ас инарло ло дона, я къоман сий ло аьлла, ас и елча, хуьлу цунах къоман сий, хуьлу цунах я инарло хуьлу цунах, ну, хир вац. Кхетий шу, иштта цундела, ну, цхьана кхечамо ша-ша дӀакхайкхинчо елларг а ца хуьлу, ну, цунах я медал ца хуьлу, я цунах инарло ца хуьлу. Ӏедало елларг иза ю дона, мехала ю, Цундела парламент, иза Ӏедал ду, дон, парламенто елларг, дон, иза мехала ю. АллахӀа тӀаьхье беркате йойла, дон, цу хӀуманна тӀехь тахана кел чу йиллина шиъ постановление гира суна парламентан Telegram агӀон тӀехь. Кхин Шайх Мансур батальон юкъера кхин шинне елла цигахь цхьа эскаран даржанаш делла тӀаккха. Мел шу моьтту суна елла, кхин хьажар нийса делла сан. Цунах АллахӀа тӀаьхье беркате йойла. Ичкери оцу батальонашна парламент юй ца хаьара. Цуьллий парламентехь маса депутат ву алахь? Иза соьга хатта ца деза, парламентехь маса депутат ву, парламентниг хатта, цара нагахь санна и жоп дала деза аьлла шайна хетахь жоп лур хир ду цара, и вай бала болуш ма дац цигахь маса депутат ву. Цига цхьаъ бен вацахь, парламент ю-кх иза, къомах хаьржина депутаташ бу-кх уьш, дан хӀума дац-кх вай цу хӀуманна, дуй. Цхьаъ бен ца виснехь, и парламент ю-кх. Амма суна ца хаьа боху дича ас, цигахь маса стаг ву и талламаш ас ца бина. Цхьа хӀума Ӏамийна суна, ца оьшуш долу хӀума дац, сайн ца оьшуш долу хӀума, и хеттарш ца до ас, нахе дуй. Нагахь сайн оьшуш долу хӀума дуй, иза хотту ас, и оьшуш дац, ас и хеттарш ца до. Тумсо, уггар хьалха Украинан иностранцаш юккъера тӀемца гӀо-накъосталла динарш 2014-чу шарахь и ши батальон ю. Шеко яц цу тӀехь. Ю дера цу хенахь. Мунаев Ӏийса хьалха волуш, цига чу бахана бу и, дукха болу цигахь, цигахь болу кӀентий. Хьалха бевлларш хӀета. Тахана санна цхьа мейнстрим яцара иза. Тахана санна иштта атта бацара цу хенахь тӀом, хетий шу? Тахана санна массо а агӀор хӀокху дуьнено тӀетоттуш рицкъий, гӀой дацара цу хенахь. И романтика яц хӀинца йолу, и тӀом бац, иза атта болчу хенахь дуккха а нах хуьлу и бан кийча. Амма иза халонга баьлча дуй, тӀелетта волу мостагӀа дуккха а ницкъ царна сов ваьлча, эццахь дӀайолу и романтика. Добровольцаш буй, уьш дукха ца хуьлу, кӀезиг хуьлу. И цу хенахь и оццул тӀететтина гӀо а доцуш, хаза нехан санна, оцу гӀазкхашкахь ницкъ болчу хенахь чу бахана къахьоьгуш ма бу цигахь и кӀентий дуй. Царах эхь хета мегар ма дара и санна долу хӀума далле. Царна иза мел чӀогӀа уьш, цаьрца ца кхетам балахь, хӀуъа далахь дуй, амма и церан къахьегар иза бакъ долуш дан ма ду. Къахьоьгуш ма бу уьш, хьега ма хьегна. ХӀокху метта тахана дукхахболу и романтика, иза чу бахана болу нах, хӀокху метта паргӀат шайн лелачу хенахь, уьш цигахь къахьоьгуш ма лелла. Тумсо, 2002-чу шарахь хийцина долу низам тӀехь юй вай парти Нохчийчоьнан аз? Ю дера, сан ваша, 2002-чу шарахь, и цхьаболу нах нийса ца кхетта оцу оха къийсина долу хӀуманах дуй. И 2002-чу шарахь Конституци чу йина бина хийцам бу, коьрта хийцам бу и. Оцу Конституци цуьнан маьӀна хуьйцуш. И дара, и хӀума ду оха дона Сулейманов Жамбулатаца къийсинарг. И ша дона, и низам дуй, иза ма ГКО дона, царна дина низам дуй. Амма оцу низамца и Конституци, цунна хьалхара дона, ши статья хийца а хуьйцуш, оцу шин статьях цхьа статья а еш, эццахь бина хийцам бу, оцу хийцам бу, и ша оцу Конституцин маьӀна дуй дона, и хуьйцуш ду. ТӀаккха вай цу хенахь долчунна тӀехь ду, вай цхьана хӀуманна тӀера йодавелла хилча, аса и хаам бийр бара дона. Ду дера оцу хӀуманна тӀехь. И хийцина долу статья ю дона, иза тӀе а лаьцна. Иза хийца юха яккха йиш ца хилар тӀехь кхетам гӀарчӀ саца а сецна дона. Иштта оцу тӀехь чӀагӀделла ду вай дона. Цундела ду дера, цу хӀуманна тӀехь ду-кх вай, иншаллахӀ. Тумсо, тӀаккха хӀинцалц хӀунда ца еллера аша царна и даржанаш, почему сразу после Закаева? Ца ваша, ас царна цхьа хӀума ца елла, со цхьанне хӀума елла йиш йолуш вац, и парламенте хатта, юха а баха, со парламенте векал вац. Амма и хӀинца хӀунда делли, тӀаккха хӀунда делли, хьоьга ма ду тӀаккха и хаттар ду хьуна. Ва хӀинцалц хӀунда ца деллера и вукхара? ТӀом болабелча ду хьуна, и хӀума жигара даьлча ду хьуна, оцу меттехь дина-кх иза. Иза цхьа тамашийна хаттар ду, хӀинцалц 8 шарахь хӀунда ца кхоьллинера вукхара цигахь шайн батальон, масала, хьоьга ма ду тӀаккха и хаттар. ХӀинцалц хӀунда ца бора цигахь и тӀом? ХӀинцалц 14-чу шарахь цига чу а бахана оцу къонахаша ду хьуна цигахь и батальонаш йинчу хенахь, тахана и батальонаш къобал ца еш верг, и нохчийн эскар дац бохучу ду хьуна. Цу хенахь и ду хьуна интернациональный тӀом бу, цу юкъахь дакъа лаца а ца деза аьлла хета шайна аьлла ду хьуна, шайн сайт тӀехь бина кхайкхам ма бу цара. ТӀаккха цаьрга ма хуьлу и хаттар ду хьуна. ХӀинцалц хӀунда ца бора аша, хӀинцалц хӀунда бацара иза? Нохчийн эскар денлуш тӀом хӀунда бацара и хӀинцалц? ХӀинцалц хӀунда бацара цигахь нохчийн, аьлчи гӀазкхашна дуьхьал ду хьуна тӀом бан безаш, мостагӀчунна дуьхьал? ХӀинцалц хӀунда яцара победа Украины, победа ду хьуна чеченцев? ХӀинцалц хӀунда дацара иза? 8 шарахь дацара, а тахана хӀунда хилла иза? Кхетий хьо, иза-м цаьрга ма ду тӀаккха и хаттар. Кхечу канал тӀехь 2 секунд видео ю баха, иза хӀокху чуьра и, хӀун ю иза, трансляцин догӀа хийца вица а велла, иштта йина, иза хӀума дац цигахь, кхин галдаьлла хӀума дац, тӀаьхьа дӀайоккхур ю ас, вай девллачул тӀаьхьа, иншаллах. Парти юкъе ма вогӀу аьлла боху ду хьуна. Парти юкъе вай сайт тӀе волу. Оцу вай сайт тӀехьа и форма гур ю хьуна тӀе ма таӀийнехь. Да, цкъачунна оьрсийн маттахь ю вай и сайт. «Вступить в партию» аьлла ду хьуна. Оцу и дӀагӀор ю, тӀаккха форма хир ю, иза оцу тӀехьа цӀе яккхий чу а яздина, дӀайохьуьйтур ю ахь. ТӀаккха вай хан тӀе ма кхаьччинехьа, вай, иншаллах, хьовса-хьовсана, цу тӀехь болх бийр бу. Тумсо толам кхоьллина бохуш, Жамбулатан Ӏиттарш ма йира ахь. Ткъа хӀинца ахь кхоьллина йолу хӀума хӀун ю? Мичахь йина ас Жамбулатан Ӏиттарш? Ас цхьаннена цхьа а Ӏиттарш ца йина, ас олуш дерг ду хьуна аьлла. ТӀаккха ду хьуна Тумсос тахана цхьа хӀума кхоьллина аша бахахь, и Тумсос кхоьллина яц ду хьуна, иза вай вежарша вовшахкхетта, оха массара кхоьллина ю, оха кхоьллина. И кхолла йиш яцара тхан, иза хӀу цхьана нехан бен яц и бакъо ду хьуна. Вай конституцино луш яц вайна и бакъо. Парти хьакхолла а ду хьуна, политика юкъахь дакъа лаца. Тхайн бакъо ю-кх оха ду хьуна йинарг. ТӀаккха кхечара иштта йина иза, цара и йинчу хенахь, и аша хӀунда йо, вайга цхьаннига ца баьхна иза. Баьхна вай, вай бохур а ду, цхьа хӀума дӀа а кхайкхадина, юха цу кӀел цхьа кхин хӀума доьллинарш буй, цаьрга бохур ду аша, дӀакхайкхадинарг хӀара ма дара, цу бух ду хьуна кхин хӀума доьллина ма хилла аша бохуш. И ма эр ду вай, и куталш дац ду хьуна, куталш ма леладе аьлла. Иза ала аьлла вай, эр а ду, иншаллах. Вай цхьаъ а ду хьуна куталш ца леладина, вай политик лело дӀадуьйлуш ду аьлла дӀакхайкхадина, къеггана, цхьаннах лачкъа ца деш. ТӀаккха иштта хила деза баккха вай. Оха политик лелор яц, тхо хӀара бен лелор долуш дац аьлла дӀакхайкхадай, юха цул тӀаьхьа ду хьуна кӀелдахьало ма леладе баккха вай хьаьнгга. Тумсо Ӏумар Хихоев ваханийта иза оцу концерте, цунах лаьцна хӀума. Суна ца хаьа, со вашас тӀехкхи баш. Терго еш вац со, и концерташ иштта кхийдаш ду вайна. И дуьххьара еш яц цара, и концерташ тӀаьххьара еш яц. И хӀумаш-м лелор дара цара. Почему регистрация партии 92-го года Конституции баха? Вежарий, вай шиъ конституция яц вай. 92 лохучу шарахь еггий, 2002 лохучу шарахь еггий ду вай. Ши конституция яц. Вай цхьа конституция бен яц. Иза 92 лохучу шарахь тӀелаьцна ю иза, юха дона хийцам хуьйцуш, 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 цхьацца хийцамаш беш дона. 2002 лохучу шарахьа цу чу бина хийцам бу. Хеташ вай, дӀаяьккхина яц иза, жималаш, дона, хӀума таллахьа, шуна гур ду, и конституци 2002 лохучу шарахьа, хӀара конституци дӀайоккхуш ю вай аьлла, цигахь цхьа а бина сацам бац. Цигахь бина сацам муха бу, оцу конституцин хьалхара ши статья, уьш дона цхьана статьяца хуьйцуш, и ю цигахь, и хийцам бу цигахь бинарг. И хийцам бу вай дона Жамбулатаца, Сайд-Ахьмадаца, цаьрца-масаьрца вай къийсинарг. Цара иза дона хилла баьлла бац, и чекхбаьлла бац, иза в рамках войны, там, тӀам заман чохь иза важа бохуш цара, аса, хӀан-хӀа, иза хийцабелла, чекхбаьлла хийцам бу иза бохуш, и ду вай къийсинарг. Цундела иза чӀогӀа нийса кхетам бац иза, 2002 лохучу шарахь йолу конституци, 1092 лохучу шарахь еггий. Вай и цхьаъ бен яц вай конституци. Амма оцу 2002 лохучу шарахь цунна бина болу хийцам буй, вай оцу хийцам тӀехь ду. Цхьаберша вай царний хӀума къуьйсуш берша, уьш бац оцу хийцам тӀехь, цара иза чекхбаьлла бац баха. Суна гӀазкхи паспорт дӀадаьхна, вайнаг деза, хӀун дан деза? Вайна цкъа пачхьалкх езар ю, со ваша, тӀаккха паспорташ кхидерг дона хир ду вай, иншаллахӀ. Ма дика гуш ву хьо баха, керла камера ма юй сан, цундела хӀокхо дика гойту. МашаллахӀ, дика ю. Паспортный столе ваха веза. Генехкан хила аса микрофон. 2002-чу шарахь Конституци низамехь яц баха, иза низам лар ца дашийна. 2002-чу шарахь цхьа а Конституци я яц, вежарий, цхьа жиммал и оцуьнца ознакомиться дайша, но хьовсийша цуьнца, цигахь цхьа а Конституци яц. Ша хилла Конституци юй, вай цхьаъ бен я яц иза дона. Оцу Конституци чу бина хийцам бу, хьалхара дона и шиъ статья ю дона, хьалха вай муха хилла иза дона, нохчий республика Ичкери, иза маьрша демократин пачхьалкх хилар къомо дона харжам бина. ТӀаккха массо а низаман буха иза къам хилар. Иштта яра и дона, шиъ статья. ТӀаккха и ши статья хуьйцуша, цхьа статья йира цунах дона, 2002-чу шарахьа, Нохчий республика Ичкери, иза бусулба пачхьалкх ю, къомо харжам бина кхоьллина. Массо а хӀумана буха, источник дуй, массо а хӀумана бух, иза дона Къуръан, суннат ду аьлла. Иштта йира. И ду и дона оха къийсинарг, кхийтий шу? Амма оцу хӀумано и ша Конституци дӀаяьккхина яц дона. Оцу Конституци чу бина хийцам бу иза дона. Кхийтий шу? Аш иштта аьлча, и 92-чу шарахь йолу Конституци ю я 2002 аьлча, иза, и цхьаъ бен я яц, и 2002-чу шарахь йина Конституци я яц. Донат сервис хьажа бах, оцу донаташ дӀа ца кхочу. Суна хаам ца хаьа, со ваша болх беш хила йиш ма ю хӀара. ХӀокху чу иштта хьадогӀуш дацахь, и хаттарш хӀокху чу дича, мегар ду шуна вай дӀадоьшу а дуьйш, иншаллахӀ. Хьакхочу хьуна, болх беш ю хьуна. Хотя, может, ша иза болх ца беш хила а там бу, валлаху аӀлам. Тумсо, сингаттаме дац хӀинцалц вай хьалхабевлла нохчашна юкъахь гӀирмирш хилар. Хьалхаллаг ма хилахьара вайна барт бех. Цкъа дика дӀадолалуш дара хӀара, Украинас вай Нохчийчоь тӀелаьцна юха аша парти хьайилла. Делахь хьалхаллаг ма хилахьара, аьлча хӀара цхьа вай тахана барт болуш, цхьаъ долуш, цхьа хьадогӀуш долуш санна, элира ахь иза дуьйна. Вай цкъа а ца хилча кепара декъаделла ма ду вай дуьйна. Вай хӀун барт бу вай? Вай цхьа а барт бац, я и барт хила герга а бац. Бехк ма биллаш. Цундела тахана вай кхин буха бисина цхьа а барт бац хьуна. Тахана иштта массо а агӀор декъаделла ду вай хӀинца. Оьшург хӀун ду, мел ву а дуьйна цхьа гӀарчӀ аьлла цхьа тоба еза, нийсонан тӀехь йолуш. И Къуръан чохь Дала хьахийна болу и муш бац, верь в Аллаха аьлла, и Аллахьан муш ду. Оцунах тасаелла йолу цхьа тоба еза дуьйна, оцу тобанна и тӀехь, и тахана цхьа харжам ца болуш волу саг вац хьуна гӀарчӀ аьлла хьагур йолуш цо, и тӀехь ваза дуьйна, цунна и хир йолуш, мел ву а тахана цхьа и тобанаш езаш ю вайна. Тумсо, и хийцам къомера дарж дӀадоккхуш дина хӀума ду. Тхан къам хьо а, со а ду. Тахана къам хьо а, со а ду. Дацахь вайна мага веза Кадыров, Закаев. И хийцам, ахь нагахь санна иза къомера дарж дӀадоккхуш ахь дина бахахь, тӀаккха и къомера дарж дӀадоккхуш хийцам, иза 1400 сов шо хьалха, Аллахьа Къуръан доссадечу хенахь, эццехь дӀадаьккхина ду хьуна тӀаккха и дарж дуй хьуна, иштта и хийтахь. Иза нийса дац хьуна ахь бохург. Оцу конституци иза вай динаца хӀоттаелла хилийта, иштта бина бусулбанех пачхьалкх хилар, оцу пачхьалкхехь бехаш берш бусулба нах хилар, церан ша долу хӀума дон бусулба динаца доьзна хилар дон, иза тӀечӀагӀдеш бина хийцам бу иза. ТӀаккха оцу хийцамо нагахь санна нахера ахь ма бохура дон, дарж дӀадоккхуш делахь, тӀаккха и дарж дӀадаьккхинарг уьш ма бац, и Аллахь ма ву тӀаккха и дарж дӀадаьккхинарг. Иза тамашийна къамел ма ду иза. Тахана вай дӀа а даьхьна, оцу конституци чу Фатихьа дац, но, сура вай язйича. Ахь, масала, хӀа, и Фатихьа сура яздара, иза нохчашкара, аьлча къомигара дарж дӀадаккхар ду иза ахь алахь, тӀаккха, но, и Фатихьа доссадинчо дӀадаьккхина ма хуьлу иза, но, кхийдо. Цундела иза нийса дац, и къомера цхьа хӀума дӀадаьккхина дац цигахь. Къомана мел ву дӀаделла-кх цигахь, но. Церан даржа, церан бакъонаш, Аллахьа царна елла йолу бакъо юй, и ю-кх оцу къоман дӀаелларг. Нагахь санна оцу Ӏедало, Къуръано, суннато бохучун дуьхьал хӀума деш делахь, оцу къоман бакъо елла-кх и хӀума нисдан, но, цаьрга и хӀума ца дайта. Бакъо хилар ма ду иза. Тумсо, Зеленский цхьаьнца барт бан лаьа шена аьлча, хӀун дийр ду вай, например, Заки Ахьмадс? ХӀинца хӀара хаттар а до дуккха наха, дон. А хӀун хийцало оцунах, вежарий, хӀинца? Масала, гипотетически, хӀинца иштта хуьлуьйту вай иза. Кхана дон Зеленскийс, аша ма-боххура, Закаевца вовшах кхета, масала, Зеленский. Цо дон иза нохчийн пачхьалкхан векал ву иза дон, Ӏедал ду иза аьлла, цо къобал воккху иза, масала. ТӀаккха хӀинца хӀун хуьлуш ду цунах, хӀун ду цунах хийцалуш дерг? Украин пачхьалкхана Закаев Ӏедал хуьлу. Масала, цунна тӀаьхьахӀоьттинарш, цунна реза берш цара эр ду, хьовсал, цо хӀара дина, оцо хӀара къобал вина эр ду. Вай, хӀун ду вича? Ва Кадыров ву-кх тахана Ӏарбойн пачхьалкхаш къобал веш. Тахана ас олу-кх шуьга дон, хӀе, Кадыров къобал веш ву СаӀудино, Эмираташ, Къатаро, ва Бахрайно, ва дон Узбекистан, кхин и миччанахь тӀевахча дон, нохчийн лидер санна тӀелоцуш ма ву иза. ХӀума хийцаделлий вай? Вай позици хийцалой дон, и хиллера аьлла? Ца хийцало. И ду иза дон, кхетий шу дон. Нагахь санна шу кхетама, цхьа стагаца Зеленский вовшах кхетар, я Байден вовшах кхетар дон, я хӀора шадолу дуьне дон, ООН вовшах кхетар цунна. Шу и цуьнан цхьаъ вовшах кхеттера аьлла, шу кхетам хийцалур болуш балахь, шу кхетам бац шуна. Шу цхьанна кхетам тӀе чӀагӀделла дац шуна. И нагахь санна и Кадыров вуй, иза цуьнца милла а вовшах кхетахь, и ООН-о тахана тӀе а лаьцна, Генассамблеяхь цо къамел дахь, и ша Кадыров волчуьнгара, ямартхо волчуьнгара дӀаволий иза, масала. Вер ву иштта. Тахана Закаев Ахьмада Зеленский вовшах кхеттера аьлла, шен ойла хуьйцург вуй, цо Кадыров Генассамблея тӀелаьцна цо хуьйцур ю шен ойла. Кхетий шу? Цундела нагахь санна шу гӀарчӀ аьлла шайн ойлан тӀехь шу чӀагӀделлий, и муш бац, но Делан муш, верь в Аллаха, аша и хьалаьцций, шу Генассамблея хуьлийла иза дон, и хӀуъа хуьлийла иза дон, оцу шу меттахдогӀур дац. ХӀунда аьлча оцо мел дина долу хӀуманаш дон, цуьнгара дийлина долу, доьжна долу хӀуманаш дӀадолий, и Генассамблея кхайкхича дон, я Зеленский цуьнца вовшах кхийтича, я Кадыров, масала, СаӀудино тӀелацарх, и мел долу хӀума цара лелийна долу и хӀуманаш дӀадолий? Ца долу. Долуш дацахь, тӀаккха дон гӀарчӀ аьлла шайн кхетам тӀехь дон чекхдовла. ХӀуъа далахь, стагигахь тахана цуьнга ницкъ ба там бу, цуьнга ницкъ барах ца хуьлу иза дон бакъ. Цунах ца хуьлу дон дика стаг, цуьнга ницкъ тахана беллера аьлла. Кхетий шу дон, иблисигахь бу тахана ницкъ дон вай галдаха а дон, вайн тӀе цхьа тӀеӀаткъам бан а. Амма иза дон бакъ ца хуьлу, дика ца хуьлу дон цунах. Кхетий шу? Цундела гӀарчӀ аьлла шайн кхетамах дон тасало, тахана ницкъ шуьгахь бацахь, шу гӀийла далахь, шу нагахь санна шайн кхетам тӀехь дуй, бакъо харцо къастаеш дон. Шу, иншааллахӀ, туьйлур ду. ШолгӀа хаттар иштта ду. Джамболата дина къамел конференцехь Закех лаьцна аьлларг, иза къобалвеш вац аьлла, нийса аьллий цо иза, царна хоуьйтуш, хӀун эр дара ахь? Нийса аьлла аьлла хета, и къобал ца во алар, иза нийса ду. И, масала, иза Ӏедал ду аьлла дона, иза цо ша премьер-министр ву бах цо дона, ГКД куьйгалхо ву бах цо дона, хьалхара эскаран куьйгалхо ву ша бах цо, и хӀинца и ша долу хӀума, и хӀан-хӀа, и вац, и къобалвеш вац, и алар, и нийса аьлла ду дона, хӀунда аьлча хӀун харцдерг дуьйцур дара цо цигахь дона, воцчахь ву бохур дара цо дона. Ала деза дера дона, бакъдерг. Ахь муха хӀоттаво Ахьмади Рамзани цхьана могӀаре, хьо ма дама шина саго. Эггур хьалха цхьана могӀаре хӀоттаван, иза дона, боккха чулацам болуш хӀума ду дона, вай хӀинца далийна долу масал тӀехьа, и Дала дан догӀуш масал ду иза. Амма и шиъ цхьана тера вуй, и шиъ тахана, масала, вац дона, цхьана тера вац. Царна юкъахь башхаллаш ю. Амма вай далийна долу масал тӀехь, иза догӀуш масал ду. ХӀунда аьлча вукхуьнгахь ма боккъала ницкъ бу. Кадыровгахь боккъала ницкъ ма буй, тӀаьхьахӀоьттина лаьтташ. Боккъала эскар ду цунна. Оцу эскаргахь герз ду, таро ю, ша долу хӀума ду цуьнгахь. ТӀаьхьа лаьтташ Кремль ю. Цуьнгахь ницкъ бу, иза къобал веш а ву. ХӀинца и хаттар деш берш буй, а хӀинца оцу иза къобал вахь тӀаккха хӀун хуьлу аьлча, вай хӀара ма ву тахана къобал веш, и къобал вора аьлла, хӀума хийцаделлий вай? Ца хийца. ХӀунда ца хийцаделла вай? ХӀунда аьлча вай цхьана кхетам тӀехь долу дела, гӀарчӀ аьлла, тасаделла. Кхетий шу? Цуьнгахь ницкъ бар, иза цхьамма къобал вора аьлла, дона вай кхетам хийца ца белла. Цундела иза вукху агӀор а хийцабала ца беза вай. Нагахь санна вай кхетам тӀехь далахь. Нагахь санна вай и кхетам хуьйцур болуш дуй вай, хӀинца мача яц, переобувание олу, цхьа таг дона, дукха нах бу хӀинца и мача хийцина. Ӏаламат чӀогӀа дукха нах бу, цецваллал дуй. Уьш и муха хийцина цара, и хӀинцалц, Заки Ахьмад кхузахь 10 таг дона митинге вовшах ца толуш лелачу хенахьа, царна и мегаш вацара. Цара шайга олуш дерг ала а олар, нахана хьалха а олар, уьш приватехь а олар. 10 таг вовшах ца толуш, дона, Заки хара цхьа кхин хӀума, дона, молт юьйши, сагӀа доккхий олий, цхьа хӀума цу кӀел шай цхьа политика хӀума дуьллий иштта. И хӀумаш леладора цара. И хӀинцалц мегаш вацара царна. Тахана оцу Украинехь цо цхьа жима болх жигара ма баьккхинехьа, хӀинца мегаш хили царна, дона, мача хийци цара иза. Иза хӀун бохург ду, дона, уьш гӀарчӀ аьлла шайн цхьана кхетам тӀехь хилла бац уьш. Цара кхана Кадыровс цхьа жиммал шен позици хуьйци, цара юха а мача хуьйцур ю, царна юкъахь дукха болчара. Хьовсалаш, вежарий, йижарий, тахана чӀогӀа яккхий процесс ю вайн дӀайоьдуш, дона, хӀокху дуьнен чохь, къаьстина оцу Украинехь буьйцуш болу тӀамаца. Оцу и Россияхь волу эла вуй, Кремль чохь Ӏаш волу, дона, цунна Ӏедал гӀийла, гӀел ма деллехьа, нагахь санна Оьрсийчоьно цигахь и царна эшам хуьлуш хилахь, оцу тӀам тӀехь, цигара Ӏедалла цунна ницкъ лахлур бу. Иза гӀел ма деллехь дуй, и Путин гӀел ма веллехь, иза вайл хьалха вайна и хаадалли, и тосадалли, иза Кадыровна дӀатосалур ду шуна. Цунна вайла хьалха хуур ду и, цунна ницкъ гӀелбелли. ТӀаккха Кадыровс хӀун дийр ду аьлла хета шуна, дона? Россияна эшам хуьлуш буй шена гича? Россияна тӀаьхьахӀоьттина ша дӀаводахь, дона, ша хӀаллакьхир вуй шена гича? Цо хӀун дийр ду? ХӀун некъаш ду цунна, дона? Оцу хӀуманна ойла е. Цо кхана Ӏуьйранна и тоса ма деллехь, цо дӀакхайкхайой маршо. Цо олий, хӀокху меттехь мача хуьйцур йолуш мел дукха нах хир бу хаьий шуна? Тахана иштта атта, и шайн мача хийцинарш буй, цара оцу агӀора чӀогӀа атта хуьйцур ю шуна и мача. Оцу денна ойла е, аша хӀун дийр ду? Шу и распутье яц, дона, оцу меттехь. Шу гӀарчӀ аьлла тахана цхьана кхетам тӀехь шу дацахь, шу мича гӀур ду техьа, дона? Мел дукха нах хир бу хаьий шуна и хаза къамелаш деш? ХӀан, дохко ваьлла иза, ша леладинчунна. ХӀан, хӀинца хӀума а дац, цкъа мостагӀа ара а ваьккхина юха вайн юкъахь дуьйцур ма ду вайн, цкъачунна мегаш ву вайна и мостагӀа ара ваккхалц. ХӀан, хӀума а дац, цо Делан цӀий Ӏийнина, цо вайн къонахий, дона, хаза чӀир йита а йиташ хьадаьккхина ма ду вай. ЧӀир йитар дика ма ду, мел дукха хир ву хаьий шуна иштта нах, дона. Цу хӀуманна ойла елаш, кхана шайн позици муха хир ю. ХӀума дийр дац цо бах, Оьрсийчоь ца хилча, и цхьа а вац, дона. Вежарий, аша чӀогӀа недооценивать до шуна аша хӀума дуй. Тахана Кадыров царна, оцу Кадыровна бухахьа цхьа иерархи ю. ХӀинца и модель яц, дона, и система, оцу чохь, Нохчийчохь цхьа дӀахӀоттийна йолу. Иза оцу Кадыровна тӀехь лаьтташ ю иза. Кхетий шу, ша Кадыров Путин тӀехь лаьтташ ву, а оцу Кадыровна бухахь мел долу хӀума оцу Кадыровна тӀехь лаьтташ ду. Цунна бухахь болу нах буй тахана, Иудов Халил иза дона, Делимханов, кхиберш, кхиберш, кхиберш дона. Церан, и Кадыров дӀавалахьа, церан ша йолу дона, и модель юхуш ю церан. Уьш вовшийн карахь лийр болуш, вовшийн ца безаш, хьагӀнаш дона, къаьхьа де ду цигахь. Цундела и церан, и хӀинца и шайгахь долу хьал, и ша ма-дарра дона дисита, царна оьшуш ву и таг. Царна тӀехь дуккха цӀий ду, дуккха хӀума ду цигахь дона. И модель юха ца йохийта, цара дуккха хӀума дийр ду. Тахана цхьаьннигахь нохчашна юкъахь боцуш болу ницкъ бу цу Кадыровгахь. Шена тӀехь лаьтташ Кремль йолу дера бу и цунна. Амма и Кремль церан ницкъ гӀелбеллачул тӀаьхьа, и ницкъ цхьанахь бахьийта, цхьана агӀор дӀахьажа безий цунна, я шена дуьхьал бала кхерам бу цунна, и ницкъ кхетий хьо? Эцу меттехь дона цо нагахь санна шен позици цо хуьйций, а иза хила мегаш хӀума ду. Дийр дац цара иза хьай сай дуьхьа, я къоман дуьхьа деш хӀума дац, и шай дуьхьа дийр ду цара иза. Шай, тахана долу шайгахь долу хьал, шайгахь долу ризкъ, шайгахь долу Ӏедал, и ша долу хӀума, и лардан ма лаьа царна, дӀахийца ца лаьа хьуна. Кремль дӀаяларх, хӀуъа хиларх, дуьне дохарх царна ца лаьа хьуна. Шаьш оццул дона цӀий Ӏенош, оццул гӀал шаьш динарг дона, ямартлонаш лелош шаьш леладинарг, иза шайгара дӀадалийта ца лаьа хьуна царна. Цундела и шайгахь дисита, цара шайга даллалц дийр дона. Цара и дечу хенахь, вай боху ду хӀокхахь, аренца болу нах тахана гӀарчӀ аьлла дона, цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ боцуш болу, шайн ойланаш дона дӀа а схьа а хуьйцуш болу дона. Цара хӀун дийр ду техьа? Цу хӀуманна е ойла. Тумсо ахча дӀадаьлча хийцалур дац и Ӏедал. И Ӏедалехь берш буй, тахана шайгара ахча дӀа ца далийта, некъаш лоьхур дуй цара? Логически хӀума ду иза, вежарий, цу хӀуманна ойла еш. Тахана шайгахь оццул Ӏедал долуш, оццул ницкъ болуш Ӏаш болу нах, царна луур дуй шайгара и дӀадалийта? Дера луур дац, но цара некъаш лохур буй? ЧӀогӀа лохур бу. Лохур ду некъаш. ТӀаккха и карадахь царна и некъаш дуй, АллахӀа ма карадойтийла царна уьш. Амма царна карадой нагахь санна, а суна тахана хьагуш йолу вариант и цхьаъ бен яц царна и карадан дона. Оцу хин бух йоьдучу Россияна тӀаьхьара дӀабовлар. Иза вполне реальный сценарий ю иза, хила йиш йолуш хӀума ду иза. Иза цара и дахь, кхузахь болу дукхачу наха хӀун дийр ду? ТӀаккха кхин цхьа хӀума а хуьлу шуна цигахь дона. Цара и дича, хӀинца масала цхьамма язйира кху чохь, уьш цхьана тӀегӀан тӀе муха хӀоттаве ахь и шиъ аьлла. А цо и дича, тӀаккха хуьлу и шиъ цхьана тӀегӀан тӀехь? Цо дона, хӀа, ша хӀинцалц, хӀинцалц хьовсалаш, хӀинцалц къам кӀелхьардаккхар некъ, Ахьмад-Хьаьжин некъ, иза Россица хилар дара. Амма хӀинца къам кӀелхьардаккха некъ, иза Россиях дӀакъаьстар ду. ДӀакхайкхадо-кх цо иза. ТӀаккха дона бусулба маьрша пачхьалкх олу цо, масала. ТӀаккха хуьлий? ТӀаккха хӀун до вай? ТӀаккха масала дона, аша олу: «О, и къамел ду дона, иза ямартхо ву и дона, цо, нохчийн цӀий ду цунна тӀехь, бусулба нехан цӀий ду цунна тӀехь дона, иза важа», олу аша. ТӀаккха со адвокат хуьлу цунна, ас олу шуьга дона: «Ва собар де, дохко ма ваьлла иза дона, и дохко ваьлла». ТӀаккха и тоба даран неӀарш йиллина ма ю. ТӀаккха аша олу: «ХӀан, хӀан, тоба шена ма тоба дойла цо, цӀий дона, гечдеш дац». ХӀан, дика ду, вай цӀа дирзичхьана, вай мостагӀа араваьхчхьана, вайна юкъахь къастор ду вай. Мел тера къамелаш ду дуй? Цхьаболчара дечарах. Ас олу шуьга тӀаккха иза дона. Аша хӀун эр ду соьга тӀаккха? ТӀаккха ас кхин а цхьацца дона, Кадыров дикаш дуьйцур ду шуьга дона. Маьждигаш, хьажал, маьждигаш дина. ТӀаккха цо цхьа жима риторика хуьйцур ю, хӀинца оцу къонахашна луьйш къамел ма дой цо дона, ма цхьанна реза вац, и ша верг дона. Таг вац, борж вац, ва, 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 ва бохуш. Цо цхьа жима риторика хуьйцур ю. Уьш дӀакхелхинарш, уьш къонахий бара эр ду цо. Уьш Дала декъал бойла эр ду цо. СагӀанаш дохур ду цо царна тӀера, масала. ТӀаккха хӀун дийр ду вай? ХӀинцалц дона доккха ФСБшник ву дона, под контролем ву баьхначо ма хийцина тахана риторика. Цо и хетча, мага ма мегина вайна. ТӀаккха эццехь хӀунда мегар дац вайна иза? Вайна бохуш ас вуьйцург со вац шуна. И мегнарш бу шуна ас буьйцурш дуй. Царна иза а мегар ду шуна. Кхетий шу дона? Оцу хӀуманна кийча хила. Вайн тӀаккха цхьа представитель веза, и муха харжа веза вай тӀаккха? Вайн ца веза, вай волуш ву, вай легитимный а долуш Ӏедал ду вай дона, вай парламент ю тахана, вай пачхьалкхан дона, урхалла ю иза. Иза вай дӀабаханарш, вай хаьржинарг вуй, вай лидерш буй, вай дӀабаханарш дона. Масхадов тӀера вай дӀадуьйлур ду вай дона. ХӀунда аьлча и волчу хенахь хилла парламент ю тахана дона, шолгӀа созыв. Оцу Масхадовна меган парламент ю и, оцу парламент куьйгаллехь тахана лаьтташ волу дона Жалавди, АллахӀ цунна маршалла дойла, могуш воцуш ву иза тахана, АллахӀ ван войла иза тахана. И Жалавди Масхадовна мегна иза. Масхадовна тӀаьхьа вогӀуш хилла волу дона Садулаев Ӏабдул-Хьалимна мегна иза. И парламент куьйгалхо а волуш, ца мегна и ша Жалавди дика стаг ву аьлла. Парламент куьйгалхо Жалавди, Саррапан Жалавди аьлла, иштта къобалвеш, цунна а мегна иза. Цул тӀаьхьа веана волу дона Умаров Доккана, цо Имарат дӀакхайкхаяллалц, цунна а мегна иза. Кхетий шу, шен хьайогӀуш зӀе а йолуш. И парламент ю вай, вай тахана цхьа а хаьржамаш бан ца беза. Легитимный хӀунда яздина дац и бохуш, и деш долу къамелаш дона, иза цхьаболчу нехан дог-ойла ю, иза вай дог-ойла яц иза, иншааллахӀ. Вай тахана иза нийсонан тӀехь и нах мел бу, и парламент нийсонан тӀехь иза мел ю. И вайна иза мегаш ю, и нийсонан тӀера дӀайолий, тӀаккха дона вайна иза оьшур яц, и вайна мегар яц иза, иншааллахӀ. Уьш цхьаннена бевзаш бац баха юьхь тӀера, мел хан дӀаяьлла баха. Уьш Масхадовна мегачу хенахь бевзаш барий уьш цхьаннена юьхь тӀера? Хьуний, суний, цхьаннена бевзарий уьш? Вай цхьаннена бевзаш боццушехь, цу Асланна мегна уьш дона. Юха цул тӀаьхьа Ӏабдул-Хьалимна уьш мегачу хенахь барий уьш цхьаннена бевзаш? Бацара хьуна. Цунна а мегна уьш. Цул тӀаьхьа Умаров Доккана а уьш мегачу хенахь барий уьш цхьаннена бевзаш? Цу хенахь а бацара хьуна. Тахана хӀун хийцаделла цул тӀаьхьа? И нагахь санна тахана вайна уьш ца меги, тӀаккха царна а магабезаш ца хиллера уьш. Йо, тӀаккха царна а али вай тӀаккха дона, шуна хӀунда мегна уьш тӀаккха? Аша нийса цара бина тешам бехк хуьлу-кх и тӀаккха вайна дуй, уьш мага а бина. Так, вежарий, тахана бакъволу оха эфир чу цхьа а хаттар догӀуш дац вайна, хьахийдарехь хӀара, болх беш яц хӀара, болх бечара сецца хӀара. ХӀара кхара блок йина хир ма яц суна, иншаллахӀ. И да, эхь долчу хьан бохурш. Шайн тӀом беш кафирш мачид беш волу Масхадовна не до твоего Джалауди было. Иза-м как раз таки до него хилла хьуна цунна дуй. Масхадов представление царний иштта хаьржина а ву хьуна, председатель дуй, Масхадовс тхуна хӀара харжам бахьара аша тхуна, хӀара хӀотта вахьара аша аьлла, парламенте дӀахьедар дина. ТӀаккха парламенто тхуна шайна Масхадовс и даийтина долу дехар тӀе а лаьцна тхуна, цо бохучу, цунна дуьхьал бахана тхуна, цо бохург дина, иштта хаьржина ву хьуна иза. Как раз таки цунна хилла хьуна до него. Вайна цхьаннена а доцучу хенахь дуй. Вайна, суна цу вайна вообще мила ву ца хаьара иза тхуна, хӀун ду. Суна цу хенахь хӀун хуьлуш ду, цхьа а понятие яцара, я са, я хьа а ду. Цундела цунна хилла хьуна, цунна а хилла иза. Юха цул тӀаьхьа иштта и тӀом беш хьан вогӀуш волу хьуна Ӏабдул-Хьалим, цунна а хилла хьуна. До него а долуш хаза хӀокху метта Масхадовс хьаваийтинчул тӀаьхьа кхузахь сецца ма вуй ду хьуна, Джалауди, кхуза хабар доуьйтуш цунна ду хьуна. Цхьацца иштта, хӀара хӀума ду хьуна, цхьацца декхарш ду хьуна, тӀе а дуьллуш иштта хьабаьккхина бу хьуна. Цундела царна хилла хьуна. Джамбулата и 2002-гӀа шарахь болу хийцамаш тӀе ца лацар хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна? Цунна хӀун новкъарло ю иза тӀелаца? ТӀе и цӀе лаьцча. Цунна, цара шайн гой хьуна цхьа концепци ма ю церан а ду хьуна. Цара хӀинца хьабеана болу, хӀокху дийне хьабеана болу болх, иза оцу цӀа ду хьуна, оцу 2002-гӀа шарахь дерг ду хьуна, иза дӀа а даьккхина, юха оцу вукху, цул хьалха хилла болу хийцамаш царна ду хьуна, и хийцамаш бале хилла долу хӀуманна царна нийса дац хӀара тахана аьлла, и ша долу хӀума, Ӏедал хӀума дӀа а даьккхина, легитимный долчуьнгара, иштта шай хьежам бу-кх церан ду хьуна, своё видение дуй. ТӀаккха шай концепци ду хьуна, стратеги ю. Цундела оцу тӀехь уьш хьабохуш бу. Цунна даг чохь хӀун ду суна ца хаьа хьуна, нагахь санна цхьа даг, цунна даг чохь дерг хӀун ду аьлла хетахь, багахь суна ца хаьа хьуна, валлаху аӀлам, цунна даг чохь хӀун ду. Амма вуьшта вайн хьагуш дерг дуй ду хьуна, цо гӀарчӀ аьлла шен изначально ду хьуна ша хӀоттийна йолу цхьа концепци юй ду хьуна. Оцу тӀехь хьавогӀуш ву иза. Цо гой хьуна, шуна дукха наха, Джамбулатана дерг ала деза ду хьуна, дукха наха, и мача хуьйцучу хенахь Джамбулат ца хуьйцу и мача дуй, цо хьалхе шен ша хьалаьцна болу некъ тӀехь, иштта чекхволуш ву иза. Шен оцу кхетам тӀехь дуй. Амма цунна кхетам ша нийса хетий вайн, ца хета. Цунна кхетам нийса ца хета вайн. Амма иштта цхьа конъюнктуран тӀе ца товжар дуй, иза дика хета суна Джамбулате. Вежарий, сий тӀе кхочуш хӀума ма ала хӀокху чохь, дон, цхьаннена олуш дерг а, цхьана политикан хьокъехь гӀалат дерг, кхидерг, дон, билгалдаккхар, цунах лаьцна вистхилар, цхьа критика яр ша ду, амма цхьа сий тӀе кхочуш долу къамелаш ду, уьш ма де. Вай маттахь хир ю парти, Саид? Вай маттахь хир ю, иншааллахӀ. Ингалс маттахь хир ю, иншааллахӀ. Оцу тӀехь болх бан дагахь ду тхо. Тхайн ницкъ кхочу, иншааллахӀ. Тахана коьрта дерг хьо хилар я Закаев хилар дац, тахана коьрта дерг Балтик пачхьалкхашкара СМИ, дон, уьш хьала а латийна, сиха цаьрца барт бар ду, дон. Цара Нохчийчоь къобалйийр йолуш боху. Гой шуна, массеран а шен-шен ду коьрта дерг, дон. Цхьаболчарна Эхь хӀинца дуьйцу коьрта ца хета хьуна, коьрта дерг Нохчийчохь маьждигаш дар хета, Нохчийчохь некъаш дар хета. Иза ду коьртиг, ну, тӀом дӀабалар хета цхьаболчарна коьрта. Хетий хьо? Цундела цара ахь бохучуьнга ладоьгӀча, цара бохург нийса ма хуьлу тӀаккха. Царна цхьа а интерес яц цу нахана, масала, ну, ахь дуьйцуш долу Балтик пачхьалкхашца, ну, церан къобал ярца, ну, царна хаза некъаш хилчахьана, ламазаш дан маьждигаш хилчахьана, хьаоьхуш долу гӀазкхий ца хилчахьана, зачистка еш, царна мегаш хуьлу иза тӀаккха. Гой шуна, муха нисло и. Амма хила муха деза дона? Хила деза массо а агӀор, чохь дерг, арахь дерг, коьртахь дерг, массо а хӀума нийса хила деза. И шадолу хӀума дона, шен цунна бух тӀехь и нийса ца хуьлий, оцу бух тӀера дуьйна ахь и нисдеш ца хилча, иза нис ца ло хьан, иза галдолу ду. И гал, изначально дона галдалар ду иза, хьан бух тӀехь и нийса ца хилча дуй. Вежарий, вай сахьт хӀокху чохь свободилаш дуьххьара донат еа вайн эфире Мухьаммад Басаевс яйтар. Саламу Ӏалайкум, муха ву хьо? ХӀун профессеш еза вайна болх бан? Ингалс ца бийцича шорта меттанаш ма ду кхузахь. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бакъ ду дона, амма цкъачунна коьрта дерг дуй вайна. ХӀинца ша долу маттанаш дона, ша долу маттанаш тӀехь болх балур ма бац вай дона. Цундела вай хӀинца коьрта дерг хӀун ду? Ингалс маттахь, хӀунда аьлча иза дукхох болу, дукхох йолу пачхьалкхашкахь дукхох болу политикаш кхетош болу мотт бу иза дона. И моттий, тӀаккха вай моттий, оьрсийн моттий дона. Оцу кхаа маттахь къаьстина дона болх бан хьовсур ду вай. Кхидолу меттанаш а дона, уьш дезар ду вайн, шеко яц хьуна, хӀора пачхьалкхехь и мотт буьйцуш, цунах кхеташ нах а дона, иншаллах, вайн безар бу. Амма хӀинца и упор яц дона, иза оцу кхаа матта тӀе еза вай, тӀаккха ши мотт оцу тӀехь болх бан нах иштта вай болуш бу. И ингалс мотт, иза оьшур вайн дона, дика буьйцуш дона, цу тӀехь болх бан хууш болу нах буй, уьш чӀогӀа дика хир бара. Мегар ду тӀаккха, вежарий, хӀокху тӀехь вай хӀара дӀаерзор ю тӀаккха, иншаллах, дукха дах ца луш, хӀара дукха сов хилча, хьажа дог ма ца догӀу хин дона. ТӀаккха кест-кеста хӀокху чохь вовшах кхета, даггара дерг довзийта хьовсур ду вай, иншаллах, тӀехь болх бан а. ТӀаккха ша болу хастам Аллахьан бу, дуьне Ӏаламаш кхоьллина волу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух.